Hola, mi nombre es Belén y hoy vamos a realizar 3 acciones con nuestra embarazada, la cual es medición del fondo uterino, las maniobras de Lopol y la auscultación del foco fetal. Para eso vamos a necesitar dos herramientas principales. La primera va a ser nuestra cinta métrica, que ya la conocemos, y nuestro cetoscopio epinar. En este caso yo no tengo, entonces vamos a simular con un vaso. ¿Okay? Y hay que recordar siempre que vamos a hacer esto, higiene de manos. Higiene de manos es muy importante, ya conocemos nuestros 5 momentos, ahorita vamos a ver la técnica. Y también hay que recordar mucho la privacidad del paciente y ofrecerle un ambiente cómodo. Entonces, vamos con nuestra paciente. Muy bien, para nuestro lavado de manos hay que recordar que no tenemos que tener nada en nuestras manos, no anillos, no pulseras. Abrimos nuestro grifo. Okay. Para empezar con nuestra paciente hay que recordar siempre presentarnos con ellos y explicarles qué le vamos a realizar. Hola, mi nombre es Belén, voy a ser su enfermera y voy a realizar 3 acciones con usted. Le voy a realizar lo que es la medición de su fondo uterino, voy a realizar también lo que son las 4 maniobras de Leopold y la auscultación de su foco fetal. ¿Está de acuerdo con estas acciones? Ya me dijo que sí, entonces ahora vamos a empezar. Ok, ya realizamos nuestra higiene de manos, ya tenemos todo nuestro material listo y vamos a empezar con lo que es la inspección. Ya conocemos la inspección, pues en este caso, bueno, tenemos que realizar pues descubriendo el abdomen de la paciente previo a su consentimiento. En este caso vamos a suponer que ya lo hicimos por el pudor de mi modelo. Ok, y pues es normal que vamos a encontrar estrías en el abdomen, vamos a ver lo que es la mancha del medio normal. Y de ahí ya vamos a proceder con lo que va a ser la medición del fondo uterino. Y vamos a ver cómo se hace. Para hacer la medición del fondo uterino, como ya les comenté, vamos a necesitar nuestra cinta. Primero hay que detectar dónde está pues, el fondo uterino. Para esto nos va a servir mucho lo que es la primera maniobra. Vamos a utilizar nuestras manos de esta forma hasta que detectemos dónde está el fondo. Aquí en este caso ya lo detecté. Voy a tomar mi cinta y voy a medir desde la sínfisis del pubis hasta donde está el fondo uterino. En este caso mi paciente mide casi 38 centímetros. Quiere decir que aproximadamente ya tiene unos 38 centímetros, perdón, unas 38 semanas de gestación. Muy bien. Como ya les expliqué, pues eso es como la primera maniobra. Esto nos va a ayudar para encontrar la situación, así se llama, pero también nos va a ayudar por otras cosas, ¿no? Entonces, como ya les mencioné, nos tenemos que poner del lado derecho del paciente y vamos a utilizar nuestras manos de esta forma hasta que sintamos esta parte. Ok, aquí lo que tenemos que sentir, lo que nos va a ayudar a ver es cómo viene el bebé, si viene una presentación podálica o cefálica. Cefálica vamos a sentir un poquito más rígido, de hecho se le llaman las 3 R's, ahorita les voy a explicar qué es. O las 3 I's, veo que pues el bebito viene, el feto viene de forma podálico, ¿no? Muy bien, para la segunda maniobra vamos a continuar en una posición muy similar a la que estábamos en la primera maniobra. Esta maniobra nos va a ayudar para conocer la posición de cómo viene el producto con relación al eje de la madre. Vamos a poner nuestras manos de esta forma, muy similar a como estábamos en la primera. Pasamos para acá y vamos a poner nuestro palmar hacia adentro del abdomen de la madre y vamos a ejercer un poco de presión hacia embotados. Muy bien. Si del lado derecho sentimos una superficie más plana, más dura, quiere decir que el dorso del producto viene de este lado. En cambio, si sentimos algo más, como un movimiento más, un poquito más blandito, quiere decir que viene el lado izquierdo. Muy bien. Muy bien, para la tercera maniobra vamos a continuar en esta misma posición, pero ahora solamente, bueno, principalmente vamos a utilizar lo que es nuestra mano derecha. Esto nos va a ayudar para lo que conocer la presentación o el grado de encajamiento que trae el producto. Para eso vamos a hacer como si nuestra mano fuera un tipo gancho. La ponemos en esta posición y vamos a hacer como si fuera un tipo peloteo con nuestra muñeca nada más. De esta forma vamos a ver si nuestra mano se mueve, pues tiene un movimiento, quiere decir que no está completamente encajado o no está encajado. En cambio, si tenemos si tenemos un movimiento, quiere decir que no está completamente encajado o no está encajado. Si en cambio no tenemos como movimientos, es muy difícil, quiere decir que sí hay un encajamiento, ¿no? Muy bien, para la cuarta maniobra vamos a cambiarnos de posición. Ahora vamos a estar viendo hacia los pies de la paciente y vamos a hacer una maniobra parecida como la primera. Recuerden que pusimos que medimos el fondo uterino. Ahora vamos a ponernos de esta forma. Y aquí vamos a medir el grado de encajamiento que lleva el producto
así como valorar el descenso. ¿Okay? Y hacemos esto y listo. Esas son las 4 maniobras, son relativamente fáciles, pero pues lleva su chiste como agarrar la meñita. Ahora vamos a ver lo que es la auscultación del foco fetal. Muy bien, para poder realizar lo que es la auscultación del foco fetal, vamos a tener que utilizar, como ya les había mencionado, nuestro estetoscopio epinal, que vamos a simular. Antes de realizar esto, pues ya hicimos lo que fueron las maniobras de Leopold y esto nos permitió identificar sobre cómo venía el producto, si venía de una forma podélica o cefálica. Muy bien, una vez que ya, y aparte también hacia dónde venía el dorso del bebé, ¿no? Una vez que identificamos eso, se nos va a hacer más fácil poder saber dónde vamos a dónde vamos a colocar nuestro esteto epinal, ¿no? Si el producto viene de forma cefálica, es más probable que lo encontremos entre la mitad de lo que es el ombligo de la paciente y pues lo que son las crestas ilíacas, la mitad. Y en cambio, si viene de forma podálica, lo vamos a encontrar más que nada sobre donde está el ombligo de la paciente. En este caso vamos a suponer que nuestra paciente, su bebé viene de forma cefálica, entonces lo vamos a poner como a la mitad. Y vamos a poner nuestro oído y vamos a estarlo moviendo un poquito hasta que encontremos dónde se escucha más fuerte el latido del bebé, ¿no? En este caso, pues ya lo escuché, se escucha muy fuerte. Y aquí está cuánto debe de ser latido por minuto en promedio de un bebé. Muy bien, esas fueron nuestras 3 acciones que realizamos hoy con nuestra paciente. Ya vimos cómo se realiza la medición de la altura del fondo uterino, cuáles son las 4 maniobras y cómo vamos a realizar la auscultación del foco fetal. Hay que recordar nuestros 5 momentos de limpieza, entonces ya maniobramos con nuestra paciente, es hora de lavarnos las manitas. Muchas gracias y espero que esto les pueda servir. Mi nombre es Belén y gracias por su atención.